Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras kada kayo amin papagayam. Inta ibasa ti Filipos, Kapitulo 2, versikulo 4. Saan la at ipagimbagan nyo ti kitaan nyo met ti pagimbagan ti tunggal maysa. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan ama itampok dito'y programa tayo, Dalan, kinapudno ken biag. No saan ka nagbayad iti utang mo, idarom ka. Anya? Basit lang nga utang ko? Idarom na kon, kumare? Ha, kumare ko nam? Manipod ita, santan nga kumare. Lipatan mo nga inanak mo iti bunyag, di buridak nga anak ko. Anya? Lipatan mo tan nga aggayem ta, nanipod elementarya. Mare, na ospital nga minjay anak ko. Ay, awan! Jakon kaya't adenggan anyaman nga ibagam kanyak. Basta agbayad kan. Jak mo talikodan ti utang ko ken ka, kumare. Ngamawan pa'y lang amin ti pagbayad ko. Pues, agkita tayo dya korte. Idarom ka, kat siguraduak ang maibalod ka. Anya timbagam ka ni kumarem. Mabwisitak. Di na kaya tabayadan ti utang na kanya. Adan sapay mo ti kayat nga ibaga, ang sao kamat ngamin asao. Anya ko mati serbi na adenggak no anyaman ti ibagana. Ti kasapulak kwarta. Di bayad na. Unay ka na ya, kumarem. Apaam gapulang iti kwarta. Ala, paandara mo dahi ti motor. Tama pantag singir ije sa bali. Makabwisit dahi ta babae. Ay, unay ka tamalas ko itangal dawon aya. Sige na, paandara mo. Uwan, anya ka na ya. Bakit? Imawag di agency mi iji Manila. Kat, anya ka no? Ag-fight kami kanon. Ay na, itapay mo't nga awan kwarta ta apulos, lakay. Kasano nga di pasahim nga agpa Manila? Dahit antiparikot. Ay, mabit laang. Awagak ni manang ko, Brenda. Ayang di cellphone talakay. Nalipatak mo't tanti nang idiswak. Ne, apay asim mardang dahi ti motor. Adayo pa ije papananta. Naperdin sa. Anya? Bumaba ka man, tachik apak. Ay, unay kamutan. Nagadupay ti sisingir kita. May sakamot amalas. Bumaba ka nga raw, tataray maanak. Aldaw ton. Ay, unay matlak ti kastoyan aya. Hello? Hello, Manang. Naimbaga bigat mo. Ay, sana naimbag ti bigat ko ita. Agmalmalas ah. Apay? Saan lang arudan ang nagbayad di kumarik iti utang na? Naperdyan pa di motor ni manong mo. Karag-karag tumot ngamin. Ayan nyo, aya. Dito'y awan ti matatao a lugar. O sige, taibawon ko nila kay ko. Umay na kayo sukunin dita. Sige, ibagam nga rod tadarasan na. Lakay, i-full tank munday ta tricycle. Tasikan timang service kini manang amapan agsingir. Wan bakit? Jak pa'y naibagakan kwa na nga umutang ta. Ay, wunta pa'y lang. Ay katwan ah. Sige, ka nga rudeng. Manungay ti bayad ko kan kanestor. Gapoy ti panang i-service mo kanya ka nagsingir. Sige lang manang, bayamon. Thank you nga rod ah. Wan manang, ayos lang. O anya ngay, agawid kan? Ay, wan manang, taitulod ko pa ni Joy. Mapan mangitulod ka dagiti linabaan na. Sige, agyamanak nga rod, Nestor. Anya ngay, nakasingir mo't laang ni manang. Wen, kan damdamagan na no mano ti ibayad na. Kunak mait asanain. Ta umutang tantong lakin kwa na. Imbag ta nakasingir, at dan ipautang nakadata. Mapanak to iji balay na tapno personal amang ibagaakan kwa na iti kwarta. Pinagawid mo ni Bayo Nestor. Manot imbayad mo kan kwa na. Apay ko mga agbayad ak. Agasa mo ti bannog na anang itulod kun ka. Di gasolina pa nga iti tricycle. Saan akasken ka ni Nestor, arupat kwarta? Anya. Sika nga men, kadagaraw mo, kayat mo adabayad na. Sa bali man tinapanan ti saritanan. Siyak man ti dakasen. Aguli magkalaang no awan tinasayat nga ibagam. Manano ko manog dengeg kamot anasaya at kadagiti tattawa kasarsaritam.
Kaya't mo si kalang ti agsasa o kandengdeng ganda. Na, tanagsaw di na laing. Apay kumadenggan ka, katawan mo tinasayat nga ibagam. Manang, Joy, nakapasyar ka man. wan manang, adda ngamin ibagakan ka. Sige, urayan na kun iji salas, talagpasok ti aramidag. Sige manang. Nagado ti trabaho dito'y balay. Nimat manong mo, napan na impatarimaan di motor na. Awan manon ti mausar a pagsingir. Ay nilakay mo nga'y, mabalin ka di nga itulod nakmanan. Agbiyahe ngamin inton rabi manang. Papanan na, Agab-abroad nila kay ko. ayun kaya man niya. Kat sa dino nga iti papanan na, Ijay Dubai. Isungarod nga imayak dito'y balayo. Ta umutang ako ma. anya, Ag-flight nga minen, manang. Uray pamasahin na laang agpa Manila. Ken allowance na matan siyak manan tinalagip mo. Kat agpapautang kamat ngamin. Hay, unay kayon aya. Uray interesamon. Kasano, no saan ka makabayad? Apay asan ngay? Makabayad aklat na Siguraduam ngagbayad ka. 40 days laeng nasken a makabayad kan. Anya ti aramidan ta? Weekly? Wano daily? Pampaminsan nagtulatan, manang. Naggapuak di tabalay damanang Brenda tatang. Napanak imutang. Kat pinautangan na ka. Wen tatang. Ag-flight nga minen ni Nestor. Sapay ko ma, tamanusan na ije abroad. An-anosan na Tani, adun ti utang ni. Nasken nga agbayad ka kanimanang mo Brenda. Taamo matan ti ugali na day taamanang mo. Wen tatang. Ado ti gumurgura kan kuana. Gapo iti ugali na. Adda ka din ni Kumari Brenda, pare. Ay, awan mare. Apay? Itad ko laangan ken katibayad jay utang ko kini Kumari Brenda. Ay, kat sige Ay, pasensya ka na. Ta pinagsasawan na kamutin ni na minsan. Na ospital ngamin jay anak ko. Iso na delay ti panagbayad ko. No siya ka maisa, maawatan ka mare. Sa bali ngamin ti panunot ni bakit ko. Iso abayada kun pati interes na. Tapno awanan ti parikot, pare. Nasayaat mo, ta nagbayad day ta babae. Nilagbabain, nagpuskol ti rupa na. Ibagang pala ti kastakit, nagbayad lang arudan. Idi pa'y kumaa, anak kabayad. Nagsakit nga ro di anak na. Apay, di ka makaawat. Di mo amuday ta. Ta di mo kayat adenggan ti palawag. Ti kayat no, si kalat dengdeng ganda. Agtal na ka man. Apay, anak kasukat ka. Mapan ko singiron ni Joy. Di mo man ungtanan, no saan na makabayad. Di na napadpadasan di saan nagbayad. Makangag kanyak. Ha! Day tati bagbagakan kan kay. Uray kabsat mo. Di mo pa'y mapasensyahan mo. Apay, anarabyan ka. Ilumlum mga anak day di a Joy. Anya? Awan ni di balayda. Inururay ko. Ngam di mo't la sumangputan, katnay, rabiin. Gapulay ti dayta, ibagamon nga glemlemmang di tao. Ay, style nakit di. Idi pa'y, amukon ti ugali na. Unay kan aya. Ipabarangay ko day di babae, no saan nakabayadan. Saanan ang matawagan ti cellphone day di nalaing a babae. Aglumlumangan ti awanan bain. Unay kan aya, Brenda. Isukat nga ibagbaga dagiti tattao, brain damage ka. Takas ta ti ugalim. Si kala ang timang ibagbagay ti dayta. Hello, bakit? Kumusta kan? Adda akpay laang dito'y balay dananang kantatang mo. Tanakapsutak pay laang lakay. Ala, agnaid ka pala dita Imbag tadati kabsat ko aners ang mga sikasokan ka. Kan adadatatang kan nanang nga gawir ka dagitubing. Makauawid ak nga rudan. Ay katagpaimbag ka dita Ayun gayam, malagip ko. Adapi bayadak nga utang ko kinimanang ko a Brenda. Makaoray dayta, bakit? Kan maysa,
At damot pagbayad mo no kwa Sa bali ni manang ko. Di mo amo ti ugali na. Tinapatag, agpaimbag ka. Di mo pa kadanagan day ta utang mo. Kat, kumusta ka ngay dita abroad lakay? Di nagpakadanagan. Narigat ditoy. Ngam an-anusak Para kada kayo, Ter Aramida. Nagsakit ka kanugayam. Uwan tatang. Imbag taad da di kabsat ni Nestor anang asikaso kanya. Nasaya at nukasta. Ngam napigsa akon. Iso ang nagawid akon. Saan mo apilitan? No saan mo pa akabailan? Kabailakon, tatang. Ay, birbiro ka nakakat ni manang mo Brenda. Diyan ngamin bayadakan ko na, tatang. Ay, kunak nga road. Asaan mo mat nga ilamlamangan ti utang mo kan kuana? Amangan no kastaman ti pampanunutin na. Ala. Agpalawag kan tulaangan kan kuana. Naglaing kan. Nasayaat mo, ta nagpakita ka kanya. Pasensya kan, manang. Ay, diyak kaya't adang ganday tapase pasensya ka kasta. Manang. Siyak pa'y amanang mo tilukwam. Kalpasan ang nagtalagkakan ka. Idi nang ibaga ka, pinautangan ka adagos. Itata pa nagbabayad din. Ilang mga nakon. Saan ka kumamit nga agsao iti kasta, manang? Apay kat di na saan? Padam lang dagiti da duma di ta naglaing nga umutang. Ngam saan damat nga amuti agbayad. Manang. Manang. Maulawak. Kasla. Agkapsutak. Ay! Awan bibiyang ko! Style mo lang, dayta. Di mo maalat ti simpatyak iti uray anya pa'y ngar aramidam. Natali mo daw ni Joy. Lakay! Umay ka man ditoy! Tulungan nak! Kagap-gapo ni Joy iti sakit. Anya tinaramid mo? Awan mo, tatang. Amom ka di ang nagsakit deta akabsat mo. Angam, nagbayad lad ta iti utang na ka. Taam muna ti ugalim. Tatang. Di mula inikan iti gundaway ang makapagpalawag. Isukat nga adu ti saan ang mangayat ka. Ta di mo amo adenggang dagiti sa bali at tao. Pakawanan nak, tatang. Ay, apay. Di mo ka di madlaw. Nga ad-aday wandakan dagiti daduma agagayam mo, Brenda. Nilaangan lakay mo, ti makaan-anos kan ka. May katibayad ni Joy, pati interes na. Saan na kayat nga umay agbayad, taam muna asaan mong tumutla palubusan nga agpalawag. Dagiti ko kumari mapapautangam, sandan nga agrinyo. Mabutang dakan ka. Lakay. Tamom siguro, no sikati agsao, kat sikati ad-adang adda puntos, kat sikati ad-adda adang ganda. Ang nagbidot ka bakit? Maadaan ka ngagpaiso iti punto. Ang negative might. Mapanak iti balay da, Joy. Ala, yung kakasarita. Imunaga kung dito'y balay yung tawan mo tao anasang putak. Intulod ko dagiti ubing iji eskwelaan da, manang. Pasensya kan ading Naamiris ko itang dagiti bidot ko. Nasaya at matnukas na, manang Brenda. Sursurwa kung ti dumngag ka dagiti bagati sa bali at tao. Tapno maawatak ida, kan maamwak mo't no anya tirik nada. Nakabayad akon kan ka, manang, ha? Uwan, kat agyaman akading Lipatem day jayan, manang. Ala, agin nistorya taman kit di. Tapno nasaya at ti panaglalangan, kitaan ti pagimbagan ti tunggal maysa. Naskan ma ti konsiderasyon kan panakaawat iti tunggal maysa. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC,
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay na imbag ng oras kada kayo amin.